Didik TV KPM. Ungkup Bahasa Iban SPM, kod 6356/2. Okey, nyadi ba bagi kertas dua tu kitai bisi empat iti tanya ke bendar iya. Okey, nyadi kitai meratika tanya bagi keterubah iya nya tanya bekaul enggau sistem jaku. Nyadi ba tanya tu kitai diungkupka 40 minit endur nyaut. Okey, penyampau mark ke diungkupka ngagai bagi A tu iya nya 20 mark. Lalu kitai bisi tiga bansa tanya, okey, ngaga ayat, ngemetulka penyalah jaku tauka sistem bahasa, nukar, ngalih, nipak tauka nyambung ayat. Okey. Nyadi keterubah tu kitai meda ngaga ayat. Nyadi ungkup ke ngaga ayat tu, bala nembiak patut macha adar tauka jaku padah ke diterangka dalam nama nya kertas tanya. Okey, lalu peratika nama leka jaku ke bechelak tebal. Okey, leka jaku ke bechelak tebal dalam teks. Okey, nyadi ba senentang tu bala nembiak dipinta ngaga ayat. Okey, nyadi bisi lima iti ayat ke bendar iya. Ngaga ayat ti gramatis, okey, ke ulih ngayanka nuan meretika leka jaku. Okey, ke dikena kitai ngaga ayat. Okey, nyadi pengelemi lebuh ke nyaut tanya tu, sekeda nembiak ayat ke dikena iya enda gramatis. Enda gramatis tu reti nya bisi penyalah leka jaku kini, penyalah sepil, enda ngena urup besai. Nyadi tu utai ke nyadi. Bisi sekeda mega ayat tu salah lalu enda ngayanka kitai nemu reti leka jaku. Okey. Udah nya ngemetulka penyalah sistem jaku. Nyadi tanya ngemetulka penyalah sistem jaku baka tanya keterubah tadi patut macha adar ke diengkahka okey ba kertas tanya. Okey lalu peratika penyalah sistem jaku ke bisi. Nyadi dalam tanya tu iya nanya dua penyalah sistem jaku. Okey dua penyalah sistem jaku. Nyadi kitai ngiga penyalah sistem jaku ke diengkahka nya baka penyalah penambah, penyalah sepil, penyalah guna jaku, penyalah jaku bukai, jaku turu kini nitihka pinta tanya. Okey. Jadi kitai patut ngemetulka sistem iya ke salah tadi okey ba endur kitai ba saut kitai. Nyadi pengelemi iya, iya nya sekeda nembiak tu enda ngelala penyalah. Enda nemu bagi penyalah ke di dalam teks nya. Okey. Lalu siti agi iya nya udah iya nemu penyalah tang iya enda nemu nama ke jaku ke betul. Ha, nyadi tu pengelemi nembiak ke nyaut tanya tu. Okey, nyadi tanya ke ketiga ba bagi A iya nya ngalih, nukar, nipak tauka nyambung ayat. Okey, ha, baka tanya ke tadi kitai patut macha adar. Okey. Uh, udah nya kalih tauka tukar tauka tipak tauka sambung ayat nitihka pinta tanya. Okey. Nyadi sekeda tanya ambi ke banding baka kitai ngalihka ayat selama ngagai ayat tunsang. Mm-hmm. Okey, kitai nukar ayat aktif ngagai ayat pasif. Okey. Uh, jaku sebut ngagai jaku tusui. Okey, uh, nipak ayat penerang enggau jaku tanya, ayat tanya tauka nyambung ayat tunggal enggau ngagai ayat turu. Nyadi tu uh, bansa ke tanya ke ditanya ba bagi uh, lumur tanya lumur dua tu. Nyadi bisi dua iti tanya ditu ke bendar ya. Nyadi nama pengelemi ya? Nama pengelemi ba nembiak? Satu, iya nya enda nemu atur ngalih. Okey, sida enda nemu bekeni ke ngalih ayat selama ngagai ayat tunsang. Kadang-kadang sida iya saru uh, ngalih ke ni uh, baka ke nukar ayat aktif ngagai pasif. Nyadi tu uh, antara pengelemi iya. Okey, ke kedua iya nya uh, sekeda nya salah tanda bacha. Okey, mm-hmm. kelebih agi uh, ba jaku sebut okey ke mayuh ngena tanda bacha nyadi sekeda tanda bacha tu nadai di engkah ke nembiak. Okey. Okey, bagi ke dua iya nya bagi beri meretika teks prosa. Nyadi ungkup meretika teks prosa kitai bisi 45 minit nyaut uh, ngundan uh, 15 mark. Okey, iya nya kitai meretika teks prosa ngelala uh, reti nya kitai ngelala penerang ke bisi dalam teks, uh, nerangka reti leka jaku, okey tauka rambai jaku. Udah nya ngaga interpretation, ngaga reflection kini ke bisi ditanya dalam dalam tanya tauka bekeni kita ngaga kaul enggau tisih tauka pikir ba tikas ke tinggi, tikas tinggi. Okey. Jadi mereti ke teks prosa, okey, kita patut macha adar, okey, arahan dia. Okey. Jadi perhati nama utai ke bisi dalam teks, okey, batang perkara ke dikenang dalam teks. Okey, udahnya kita nyaut tanya. Okey, nyaut tanya tu ngena ayat ti saut ti engkeman, ayat ti gramatis. Okey. Pengelemi ya, okey, sekedar nembiak ke nyaut ia ndak ngena ayat ti penuh. Okey, ndak ngena ayat ti penuh. Udahnya bisi mega sida salah sistem bahasa. Okey, sistem jaku. Okey. Udahnya nadai ngena tanda tanda baca. Okey, nya sekedar ari pengelemi. Okey, bagi C, tanya ketiga ianya merti ke teks leka main enggau sempama. Okey, taga jam 25 minit, ngundang 10 mak. Dua itik tanya, sitik ya merti ke teks leka main, lalu sitik dak lagi berkaul enggau sempama. Okey, jadi bakal ke tadi kita patut maca adar. Okey, saut ngena ayat ti gramatis tauka saut ti engkeman lah ngena ayat ti gramatis. Pengelemi tadi bakal ke tadi lepas tu sama belak nyaut merti ke teks lebih kurang bakal ke bagi B tadi. Okey. Semina aku ngai nak nyebut bak senentang ia ke tu senentang nyaut sempama. Okey. Kita bisi dua tanya ia nya sitiknya nipak sempama dengan penerang. Okey. Lalu sitik dak lagi ia nya ngagak ayat ngena sempama. Jadi ungkup ke nipak sempama ngau penerang ia nya kita nulis sempama ti betul nitiah ke penerang ke udah diberi. Lalu ia ti keduanya kita ngagak ayat ngena sempama dikena kita ngayan ke kita nemu erti sempamanya. Okey, pengelemi ya bagi ke lumur A nya 2A ia nya nembiak ndak nemu erti. Okey, jadi bagi B nembiak ndak nemu erti siti lalu ndak nemu ngagak ayat ngena sempama. Okey. Okey, jadi ke penudi buat kertas 2 ianya kedut penerang. Jadi kedut penerang tu bisi diungkup ke 25 minit luar kita nyaut lalu diungkup ke mak 15. Okey, jadi kita dipinta ngedut ke penerang ari teks ke diberi. Okey, jadi keterubah lebuh kita maca, kita patut maca adar. Okey. Lalu ngiga 5 isi. Okey, 5 isi ke berguna dalam teks. Udahnya nulis kedut kita ngena ayat dari empu. Okey. Jadi begini kita ngepun ke pun ke kedut penerang nak cara ngait ke pinta tanya. Okey. Udahnya kita mesti bisik ngena penanda kaul penemu bak isi-isi kebukai. Okey. Lalu ia ke penudi ngagak simpul penerang ngena ayat ke penudi. Okey. Jadi udah sebedau kita nembuk ke udah tembuk kira penyampau leka jaku tentu ke ndak lebih hari 100. Jadi cara kita ngira bakal kita ngira leka jaku bak karang belalau tadi. Okey, pengelemi ya nembiak ndak ngelalau isi. Okey, ndak ngelalau isi atau ke ni kita pinta tanya. Sekedar nembiak tadi semina nyalin terus ayat. Okey. Lalu bisik mega sidak yang nulis kelalu panjai. Hari 100 leka jaku. Didik TV KPM.